Khazan takokte bukrok song ang tongo modu Debbarma norok nai tongo live ma TV obong kha Gogon Chandra para na Gogon Chandra para norong phone number tong phone number nong phone kurinya phone kure tong phone abo to kure ko phone kure ngin norok kunai da onogo tong na te kure ke bu kure nya kure tengwa song tongo nung do suglia nung do tang mali tai mali ti mali ye engke norok le tam khlai nyen hanya tong hata tam khlai ngin norok kunai na onogo tong ko norok kunai tang khe norok kunai norok do masa suglia te khorok sa tangai ma khe se masa nai tangai ma se khe masa lia thori hamya tangai me ya ti me ya ang tang me ti me ya hanya wa chu tamu sung so ma tang kha ba ma da kha tang ma ya mang si bisi nor tam sam khlai sam khlai ya ba ti khe sam go sam khlai ma tam hajira bunyaro mai rak so go wasi mai ra wo haja tabu do maira ya tabu do maira man jora kre engke nor kun hajra nong na hajra talang na chito tabu kam kre nya engke nor tam khara ngaji ko bati bo bani simeno kuchun khoya ab bati bo bo simi serang te kuchu maya ab phali male ke masali hati haba masaya bati bo simi rang ko aji tong katana engke nong bu saiti man ke busik balokha samana boso ka sang kata samana ponjam mune lai thuyo nong chumjang na rakta tong chumjang le han ki kapala ta sabar phajana busabo bong bo chumnani poi ko busabo thinor na kolmaya hanga ba ke thei tang thei choi hamya ko phan chogya ko ensa rongge chai me nang mayang ge dukhrayo hanga ko bini sago chokti kre hanga thoi kre hor kre doctor nai mo ning thoi pa na nang no kai rangla puisala kori bole hanga ba na mali ata ko balokha hanga ba thangja khata gite ke sang ge norok bata man maye norok boy sang khaba agi khmani tongo khor tamano agi sap man a thine be mano ani rogin be mano ang mano ani busade be mano norok bu man na agi bata mano bita fa bata mano ano fasti ana bido ba bata mane go tam kamu bido ba bata randi bata dana randi bata mano na noro norok bu mano buri sini mano randi ya pro norok ke da ka pro ke buri sini ta ni boys ka man ge tabu ke tangi malia tang tabu ke boy tam gidan babu khor tam ninge sekang man ninge mali yang thaka gono golonge hakai oko bo rohmani bo no chogu ya ni hono kai ar thang nong ni bata mayang man busuk balokha o ma balokha mar khino busuk balokha koi bosor ka khna bisaya sula parai no 6-7 bosor kha maya mangno o ka thang tong phru bu maya ka thang tong phru maya nin pia ka thang tong phru no 3 bosor 4 bosor ka maya ngin norong no o ko keb no sa ka norong bata maya rok asung mayang tong asung tikler di ne saka sabai man leader himna rong sa saman kaisman khane kre rang nanggo no rang kre o ekon boy rehoka ekon boy se khlaye ekon boy se khlaye o rang nanggo rang pasar phaji gar bar nanggo singbo badu bithangni thok da nanggo yakung barani gerang kre nor drop chidi abo nor kunin thunale tungkoni thuma thumi tho nor kunin thua nor kunin nyom kashi ko chumla siddo nor botongan ba abo hangkang keu khumlungni khorok tam borok mili nong nor hor kata do sar bije sar captain ka sar somar borok sala kholok tam nong nor hor kata sumdi hne handa anda musung tam na hambai rok na tam musung hambai nong no o rijai rok na hambai mar na ta sala tam no nai ang khai abu bo hab ta yang sai ki mai non no huri tong bo ang khai mai na tam musung hambai na pon sa tam bom ti kok sa na abu bang nung da sadi ni mai sadi aso ko hambai nyo rekha ka ham no be bakani sar no krinya serumani ke ba sing han hamzagu khap przoinyo ban bin hanyo ka ham
ke kokre ke khajin ta khote bukhok song belai kheno oba hairok hingke tabuk sing mobile nugo hingke mokol buskango atom sa haki nugma bai simi borok kosto no saimia borok bai tongke se borok di borok tam masa phungo tam masa hor bahake ma thu a borok ni kosto nukhe se sing saimano oba haike atom sa nugma bai ke bo kosto no saimia borok tabuk se borok sugli hingke te koekta boson pore hingke borokno mai khopsa ta masa na abose akhawa nai tong obuti rong bagai sing tam khailene aborong bagai saw wan soknai tabuk do MLA seklayo party seklayo tamni bagai seklai saimia hani bagai samung khaina bagai de seklai rang puisa saw bisi dai mangkhuk abo hai khlainen bagai da seklai obuti rokno hangke khub kom no nugo samung khlaijak mani kabang ma leader rokno koekta dina bahai khlaine ama hai gri rokni sugya rong bagai sing koekta samung khlaiman nugo abu srapchan bagai datin pai thango je samung khaina ni wan sugoi tongnai rok ongkhor di samung khaidi amti rokno bo sing manaine amti rokno sing naya hangke sarkar no do asai simali hai ma tonga ke asa salia gising ma khalini jeta bukha ganang rok amti rokni bagai sing ma samung ma khailene heke kethang tong sakjar ti phan chubai tong lain ta sabu bufur thui tam chane mai khopjo phan charai sing parang lain eta hangta ke chini yago do sing je tong mana sinu rigla norok borok no mairum bosta thaisa mangso phatisa sathung aba hairok musung khangke norok anno ani bising ti khlai chubai mano ani phone number 6009036356 obon google pay number bo phone number bo tinin baga sing mai sine jotan hambai